Eklipse solár ka loromatan nakukun totál ne'e akontese tanba astro tolu hanesan mundu, fulan no loromatan tama liña ida de'it, entaun taka naroman ba astro seluk. Atu hatene saida mak eklipse solár, jornalista Timor Post halo ona entrevista ho koordenadór siénsia Komisaun Nasionál Timor-Leste ba UNESCO, Luis Nívio de F. Soares, iha Laboratóriu Siénsia iha Eskola Ensinu Báziku 30 de Agosto Comoro, iha kinta-feira loron 9 fulan Fevereiru tinan ne'e. Luis Nívio esplika, loromatan nakukun totál ka eklipse solár ne'e hanesan fenómenu naturál ida ne'ebé sempre akontese, maski iha Timor hanesan buat foun ida, maibé nasaun sira iha mundu sempre haree fenómenu hanesan ne'e. Tuir nia, fenómenu eklipse solár ne'e akontese tanba momentu astro tolu, mundu, fulan no loromatan, tama iha liña ida de'it hodi taka tiha naroman ba astro sira seluk. Maibé, karik iha Timor eklipse solár foin maka tinan ne'e, maibé iha nasaun seluk mós tinan ida-ne'e sei akontese eklipse solár mós. Entaun, fenómenu ne'e mosu tanba ita haree iha oinsá nia akontese. Fenómenu maka tenke komprende katak fenómenu akontese tanba momentu ita iha astro tolu ne'ebé maka tama iha, sira hotu hela iha liña ida de'it. Astro ne'e mak saida? Iha rai-klaran, ka planeta Terra, iha fulan, no mós iha loro. Entaun, sira momentu sira na'in-tolu iha nia pozisaun ne'e mak iha liña ida. Ya. Entaun, iha posibilidade atu astro ida taka naroman husi loromatan ba fali astro ida seluk. Entaun, por ezemplu, se momentu kuandu iha astro tolu iha aliñamentu, no fulan iha klaran, loron iha sorin no rai-klaran iha sorin, entaun fulan atu sei taka loromatan nia naroman ba iha mundu. Entaun iha mundu nia parte balun, ita sei simu loron ninia mahon. La'ós loron, deskulpa, la'ós loron nia mahon, fulan ninia mahon. Entaun, momentu ita iha fulan nia mahon, ita sei hetan nakukun. Sei iha oras balun nia laran. Se, por ezemplu, maka rai-klaran mak iha hela iha klaran entre fulan ho loromatan nia klaran, entaun sei akontese eklipse da lua, ka fulan mate. Entaun, agora ninia akontesimentu maka momentu fulan mate, ita sempre observa iha tempu kalan. Ya. No, ita sempre haree buat ne'e kuandu momentu iha fulan naroman. Tanba depois iha loron mate, ita sempre haree tempu. Luis esplika liután, eklipse solár ka loromatan nakukun totál ne'ebé sei akontese iha loron 20 fulan Abríl tinan ne'e, tuir sientista katak, ne'e la perigu ba ema nia vida, maibé rekomenda atu labele haree ho matan tanan. Nia rekomenda, hakarak haree loromatan nakukun ne'e, tenke utiliza ókulu espesífiku ba eklipse solár nian. Maibé agora se atu akontese dia 20 agora, ne'e maka ita sei tama iha fulan ninia mahon. Entaun, ba saida, sientista ne'e haree katak ninia perigu ba ema la iha, maibé rekomenda atu labele observa ho matan tanan de'it. Nia la hanesan eklipse fulan nian, maibé eklipse loron nian, perigu ba matan. Entaun ita tenke uza protesaun ba matan atu bele haree. Liuliu ita tenke uza, se ita hakarak observa kan ita iha ókulu espesiál ne'ebé mak atu haree duni solar eclipse nian, ne'e mak atu bele uza. La'ós ókulu baibain, la'ós ókulu metan la. Entaun ne'e saida ita labele uza, tenke uza duni ókulu espesífiku ba haree loron mate. Se ita iha teleskópiu, ita mós bele uza teleskópiu hodi observa. Maibé ita-nia teleskópiu ne'e ita tenke tau iha ninia filtru. Filtru ba loron nian. Ya. Se karik ita iha binókulu, mós bele uza. Maibé ita tenke uza, saida, filtru hotu, atu bele observa. Portantu, durasaun ba akontesimentu eklipse solár ne'e sei iha oras 3 liu minutu 10 nia laran, hahú hale'u iha tuku 11 liu minutu 40, to'o másimu tuku 1 liu minutu 17, mosu fali naroman hanesan rai nakaraas. Reportajen Florindo Coluna, Televizaun Timor Post.